À Baccarat, il y avait une sorcière blonde qui laissait mourir d'amour tous les hommes à la ronde. Mon amant est parti pour un pays lointain. Faites-moi donc mourir, puisque je n'aime rien. Mon cœur me fait si mal, il faut bien que je meure. Si je me regardais, il faudrait que j'en meure. Mon cœur me fait si mal depuis qu'il n'est plus là. Mon cœur me fit si mal du jour où il s'en alla. Là-haut, le vent tordait ses cheveux déroulés. Tout là-bas, sur le Rhin, s'en vient une nacelle. Et mon amant s'y tient, il m'a vu, il m'appelle. Mon cœur devient si doux. C'est mon amant qui vient. Elle se penche alors et tombe dans le Rhin pour avoir vu dans l'eau la belle Loreley, ses yeux couleur du Rhin, ses cheveux de soleil. Elle était déchaussée, elle était décoiffée, assise, les pieds nus, parmi les joncs penchants. Moi, qui passais par là, je crus voir une fée, et je lui dis « Veux-tu t'en venir dans les champs ?» Elle me regarda de ce regard suprême qui reste à la beauté quand nous en triomphons, et je lui dis « Veux-tu ? C'est le mois où l'on aime. Veux-tu nous en aller sous les arbres profonds ?» Elle essuya ses pieds à l'herbe de la rive. Elle me regarda pour la seconde fois et la belle folâtre alors devint pensive. Oh, comme les oiseaux chantaient au fond des bois, comme l'eau caressait doucement le rivage. Je vis venir à moi, dans les grands roses verts, la belle fille heureuse, effarée et sauvage, ses cheveux dans ses yeux et riant au travers. Sa coiffe de velours grenat, à retroussis de drap d'or, brille au loin comme la crête sanglante du vieux dragon de l'Éden. Sa longue chevelure blonde tombe à sa droite sur ses blanches épaules comme un fleuve d'or qui s'épancherait dans les eaux verdâtres du fleuve. Son genou plié relève l'envers chamarré de sa robe de brocart et ne laisse paraître que certains plis obscurs de l'étoffe verte qui se colle à ses flancs. Son bras gauche entoure négligemment la mandore des vieux Minnesänger de Thuringe, et entre ses beaux seins aimantés de rose étincelle le ruban pailleté qui retient faiblement les plis de lin de sa tunique. Son sourire est doué d'une grâce invincible, et sa bouche entr'ouverte laisse échapper les chants de l'antique sirène. Je devrais me méfier pourtant de sa grâce trompeuse,
car son nom même signifie en même temps charme et mensonge. Et une fois, déjà, je me suis trouvée jetée sur la rive, brisée dans mes espoirs et dans mes amours, et bien tristement réveillée d'un songe heureux qui promettait d'être éternel. On m'avait cru mort de ce naufrage, et l'amitié, d'abord inquiète, m'a conféré d'avance des honneurs que je ne me rappelle qu'en rougissant. Je ne sais ce qui m'arrive, mais je me sens l'esprit chagrin. Une fable vieille et naïve me berce depuis le matin. L'air est plus frais, le soir sans brume, le Rhin passe paisiblement. Le sommet du rocher s'allume aux rayons du soleil couchant. En haut, une vierge bien belle est assise. Elle veille encore. Sa parure au ciel étincelle, elle peigne ses cheveux d'or. Son peigne luit comme une étoile, elle chante tout bas pour nous. Et dans la nuit calme et sans voile vibre son chant magique et doux. Mélusine, au-dessous du buste, se dore de tous les reflets du soleil sur le feuillage d'automne. Les serpents de ses jambes dansent en mesure au tambourin. Les poissons de ses jambes plongent, et leurs têtes reparaissent ailleurs comme suspendues aux paroles de ce saint qui les prêchait dans le myosotis. Les oiseaux de ses jambes relèvent sur elles le filet aérien. Mélusine à demi reprise par la vie panique, Mélusine aux attaches inférieures de pierrailles ou d'herbes aquatiques ou de duvet de nid, c'est elle que j'invoque. Je ne vois qu'elle qui puisse rédimer cette époque sauvage. Car Mélusine, avant et après la métamorphose, est Mélusine. Les bras nus, cerclés d'or et froissant le brocart de sa robe argentée aux taillis d'aubépine, Mélusine apparaît entre les herbes fines, les cheveux révoltés, saignante et l'œil hagard. La splendeur de sa gorge éblouit le regard et l'émail de ses dents a des clartés divines. Mais Mélusine est folle et fait dans les ravines paître au pied des sapins la biche et le brocart. Elle a jailli de ses hanches sans globe. Son ventre est toute la moisson d'août. Son torse s'élance en feu d'artifice de sa taille cambrée, moulée sur deux ailes d'hirondelle. Ses seins sont des hermines prises dans leurs propres cris, aveuglantes à force de s'éclairer du charbon ardent de leur bouche hurlante. Et ses bras sont l'âme des ruisseaux qui chantent et parfument. Et sous l'écroulement de ses cheveux dédorés se composent à jamais tous les traits distinctifs de la femme enfant, de cette variété si particulière qui a toujours subjugué les poètes, parce que le temps sur elle n'a pas de prise. Je pense que tu comprendras. Bon, la façon dont je me sens ne peut bénéficier d'aucune aide. Tu ne leur dois rien. Il est temps de partir et de laisser tout ceci derrière soi. Allez, je vais te traiter mieux. Attends, je vais te traiter mieux. Attends, tu peux rester aussi longtemps que tu le veux. Je vais te traiter mieux. Attends, allez, attends, attends. Oh, mon amour.